W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Gdy w mym życiu wielka burza, Jezus ze mną blisko jest. Mocną ręką trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Jezu, kocham Cię. Przybądź wolo Boża, aby myśleć w moim umyśle. Jezu, kocham Cię. Przybądź wolo Boża, aby krążyć w mojej krwi. Jezu, kocham Cię. Przybądź wolo Boża, aby spoglądać w moich oczach. Jezu, kocham Cię. Przybądź wolo Boża, aby słuchać w moich uszach. Jezu, kocham Cię. Przybądź wolo Boża, aby przemawiać w moim głosie. Jezu, kocham Cię. Przybądź wolo Boża, aby oddychać w moim oddechu. Jezu, kocham Cię. Przybądź wolo Boża, aby pulsować w moim sercu. Jezu, kocham Cię. Przybądź wolo Boża, aby się poruszać w moim ruchu. Jezu, kocham Cię. Przybądź wolo Boża, modlić się razem ze mną, a następnie podaruj tę modlitwę sobie, jakby była moją, aby zastąpić modlitwy wszystkich i oddać Ojcu chwałę, którą wszystkie stworzenia powinny Mu oddawać. Oddajemy serce, Panie, oddaję życie me. Ty wszystkim się zajmij, Jezu. Proszę Cię, gdy przyjdą wielkie burze, gdy nie rozumiem nic, Ty, Panie, się wszystkim zajmij się, Jezu, Ty. Ucisz burzę, prowadź mnie i nie pozwól mi pogubić się. Ucisz burzę, prowadź mnie i nie pozwól pogubić się. I nie pozwól pogubić się. Przyjdź, Duchu Święty, i poprowadź to święte przygotowanie do Eucharystii. Amen. Z Księgi Hioba.
Z wichru Pan zwrócił się do Hioba i rzekł: kto bramą zamknął morze, gdy wyszło zło na wzburzone, gdy chmury mu dałem za ubranie, za pieluszki, ciemność pierwotną? Złamałem jego wielkość mym prawem, wprawiłem w rzeciące i bramę. I rzekłem: aż dotąd, nie dalej, tu zapora dla twoich fal nadętych. Psalm hymnem uwielbienia. Chwalmy na wieki miłosierdzie Pana. Ci, którzy statkami ruszyli na morze, by handlować na wodach ogromnych, widzieli dzieła Pana i Jego cuda wśród głębin. Chwalmy na wieki miłosierdzie Pana. Rzekł i zerwał się wicher, burzliwie piętrząc fale. Wznosili się pod niebo, zapadali w otchłań, ich dusza truchlała w niedoli. Chwalmy na wieki miłosierdzie Pana. Wołali w nieszczęściu do Pana, a On ich wyzwolił od trwogi. Zamienił burzę na powiew łagodny, umilkły morskie fale. Chwalmy na wieki miłosierdzie Pana. Radowali się ciszą, która nastała. Przywiódł ich do upragnionej przystani. Niech dziękują Panu za dobroć Jego, za Jego cuda wobec synów ludzkich. Chwalmy na wieki miłosierdzie Pana. Czytanie z listu do Koryntian. Bracia, miłość Chrystusa przynagla nas, pomnych na to, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy pomarli. A właśnie za wszystkich umarł Chrystus po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, lecz dla Tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Tak więc i my odtąd już nikogo nie znamy według ciała. A jeśli nawet według ciała poznaliśmy Chrystusa, to już więcej nie znamy. Nie znamy Go w ten sposób. Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne minęło, a oto wszystko stało się nowe. Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój. Z Ewangelii według świętego Marka. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a Jego zabrali, tak jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z Nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, także łódź już się napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy zgromił wicher i rzekł do jeziora:
Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary. Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne. Kochany bracie, kochana siostro, przychodzisz do Jezusa, który jest w twoim życiu. Jak w tej łodzi. Choć wiele burz każdego dnia dotyka twego życia, Jezus jest. Będąc tu i teraz na Eucharystii, on pragnie ciebie umocnić swoim słowem, swoim ciałem, swoją krwią. Nie zostawi cię samego. Nigdy. Jeszcze raz. Przyjmij tę prawdę sercem. Nie zostawi cię samego. W łodzi, którą jest twoje życie. I uciszy wszystko. Wszystko jest jemu posłuszne. Pozwól mu na to. Przyjdź prawdziwy do niego. On wie, co dzieje się w twoim życiu. Ofiaruj mu siebie, aby to on był tym, który będzie sterował w twoim życiu, by zajął się wszystkim, co dotyczy ciebie i twoich bliskich. Weź jego ciało i jego krew. Przyjmij czystym sercem. I proś o jedno. Jezu, cichy, pokorny, miłosierny sercem, uczyń serce moje takim, jakie jest twoje. I pozwól mu na to, aby uczynił twoje serce właśnie takim, abyś wśród burz twego życia miał serce ciche, pokorne. Otrzymasz błogosławieństwo. Idź odważnie. Nie bój się. On jest z tobą i w tobie. Cały dzień, całą noc razem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.